Baba, apni la naam ki ase? Chuatso ase. Ki bosti ase? Khuza bosti. Aro apni ki bimar karne ahishe ite? Tai to first te to hole poison kha laga to najane. Itu pura jaine bishi bukhar hoa pura dawai khaishe. Itu bi najani hoishe. Khaile bi bukhar to komti hoi nai. Enika hone beji bukhar laga bon hobole beji mare dia to phulia to shur hoi jaishe. Enika hoi kene tai sas bi ulabole napare aru ki bhabuna khan bi na ulabole napare hoishe. Enika hoine tai khan to phek te ani kene hospital loi kene jaishe. Ja to tai khan bi treatment lobo koine thaka time te manu to tai khan logote, "Apni khan jaine prarthana kura manu logote jabi." Enika hoa pura tai khan to jaine manu ke prarthana kura manu logote jaisile, "Cho, apni to poison khaishe, itu pura dawai khan to khale to apni to nahobo, itu pura dawai khan nakhai kene manu itu khan ula manu ke bisari jabi." Enika hoa pura ami khan to ite ahile to Ishwar nam pura bhal hobo koi kene ami khan to, itu doctor itu ke na ki koise nam to, je itu bisari kene ahishe. Tai apni khan kun para koi kene ite ahishe? Ami khan to, ami chokri laga tai khan members ase. Tai khan church eki manu ase. Itu pura ami chokri to koa pura to ite ani kene tai ke sabo aru tai laga prarthana bi lobo koine ami khan tai loi kene ahisile. Hosa ami khan bisas khan to sob bhal hoise. Tai bimar bi ite to phulia khan bi bhal hoise. Aro sas ulabole naparia khan bi sas ulabole pari jaise. Aro tai kitiaba bhabona bi komjor hoa thaka bi ite to bhal hoise. Enika hoine ami khan bi bishi, tai ke bi ami khan doctor ke bi bishi thanks ase. Aro Ishwar ke bi thanks. Aro apni khan modot kura manu khan ke bi bishi thanks hoise de. Itu hi koa ase. Aro baba, apni khushi paise na etia? Khushi paise. Acha, thik ase. Bhal para jabi de. Acha, acha. Okay, thank you.